Teatr Polskiego Radia. Aleksander Fredro, komedie. Śluby panieńskie. Adaptacja radiowa Zofia Orszulska. Reżyseria Zbigniew Kopalko. Muzyka Augustyn Bloch. Realizacja akustyczna Andrzej Pruski. Obsada. Pani Dobruńska, Maria Homerska. Aniela, Aleksandra Koncewicz. Klara, Anna Seniuk. Radost, Gustaw Ludkiewicz. Albin, Ryszard Nadrowski. Jan, Eugeniusz Robaczewski. Czekaj mnie. Nie śpi. Powrócę o trzeciej. Piękna mi trzecia. Słońce jak w dzień świeci, a mój pan drogi gnie sobie parole. Albo z butelką, albo... Już milczeć wolę. Śpi, Kucio. Czy śpi? Jak zabity, panie. Dopiero zasnął, ledwie pół godziny. Cóż w nocy robił? Nie spał. A z przyczyny? Z przyczyny zasłabł. Zasłabł? Niespodzianie. Cóż mu jest? Co jest? Jaki zawrót głowy? Wstręt do wody? Pragnienie wina? Proszę, proszę. Wieczór jeszcze zdrowy. A, słabość panie piorunem zaczyna. Dla Boga! Drzwi tylko uchylę. Ale drzwi skrzypią. Własnymi oczyma. A, kiedy już tak, niech się pan nie trudzi. Darmo tam patrzeć. Mego pana nie ma. Nie ma? A nie ma. Gdzież jest? Stąd o mile. Jak? Co? Pojechał. Dokąd? Do Lublina. Do Lublina. Kiedy? Wczoraj. Po co? Nie wiem. Macierz, bo już szaleć zaczyna, już Bogu dzięki, jeździć, latać nocą. Niechże pan łaje, bo przybywa właśnie. To czas, niech go piorun trzaśnie. No, prawdę mówiąc, jak jestem na świecie, jeszcze tak pięknie zębami nie dzwonił. Wicher, deszcz, zimno, psa by nie wygonił. A ciebie wygonił przecie. Stryjasze. Dzień dobry. Witamy z podróży. Już wstałeś? Jeszcześ nie spał? Dość czasu. Dzień duży. Dopiero świta. Świta, ale w twojej głowie. Niech i tak będzie, niech świta na zdrowie, byle mnie kochał stryjaszek, kochany. Był mi zawsze zdrów, czerstwy i rumiany. Lecz cóż to? Mars? Mars? Precz z nim do licha. Mój Gustawie, powiedz mi, chcesz czy nie chcesz żony? Chcę, chcę, stryjaszku. Pewnie. Jestem jej spragniony. Taki to więc sposób wyszukałeś sobie? Ja nic dotychczas nie wiem sposobu. Te wycieczki przez okna, te nocne wyprawy. Cóż? Cóż, a panna? O, bardzo mi ciekawy, co moją pannę obchodzić. Może kiedy, jak i gdzie ja się spać położę. Nie śpię, tym lepiej dla niej. Bo na jawie nią tylko jedną myśli moje bawię i do niej wzdycham jak w dzień, tak i w nocy. Ale jak zasnę, jestże to w mej mocy. Gustawie, dla Boga porzuć myśli ploche i raz, tylko raz pierwszy zastanów się trochę. Wróbel się tylko, mówią, pustej strzechy trzyma, ale co w twojej głowie, już i wróbla nie ma. Prawda, prawda, stryjaszku. Zbyt słuszne przestrogi.
Ach, ojcowskimi strzeżesz mnie oczyma, o, jesteś dla mnie skarb, przyjaciel drogi, dzięki ci, dzięki za twoje przestrogi. Mój ty poczciwy, mój lubi Gustawie. Mój przyjacielu, mój ojcze kochany, zobaczysz jak się ogromnie poprawię, bylem miał tylko powód do odmiany. A teraz zgadnij, jaką dziś zabawę? O, dla Boga, on swoje. Otóż masz poprawę. Zmiłuj się, uważaj. Powiedz, czy to ładnie, że z domu pan zalotnik oknem się wykradnie, aby noc całą Bóg wie, gdzie się trawić. Ależ, stryjaszku, ja się muszę bawić. Idziesz tu o zabawę, wrzawę nieustanną. Ależ on nudy idzie. Nudy z piękną panną. Nie będą nudy, jak się kochać będę. I kiedyż to nastąpi? Jak się z nią ożenię. Albo inaczej, jak na koszu siedzę. Ba, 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 jeszcze czego? Tylko bardzo proszę, niech samochwalstwo od ciebie nie znoszę. Do samochwałów któż tego policzy, który rozsądnie zważa i powiada, że gdzie dwie rodzin związku sobie życzy, związku się w końcu spodziewać wypada. Prawda, jeśli Aniela choć trochę polubi. Bądź z łaski swojej spokojny w tym względzie. Już ja ci ręczę, wszystko dobrze będzie. Nadto pewności i ta pewność zgubi. O, teraz idź, śpi. Taka moja rada. Ale mój Guciu, Guciuniu serdeczny, staraj się zbliżyć, podobać Anieli. Dobrze, stryjaszku. Dla matki bądź grzeczny. Dobrze, stryjaszku. Pamiętaj, Gustawie. Sam się zadziwisz, jak się dziś poprawię. Poprawię. Zawsze jedno, co godzina. Zadziwisz się, tak. Kochany chłopczyna. Cóż cię, panie Albinie, sprowadza tak wcześnie? Niestety. Jak wzdychałeś, tak wzdychasz boleśnie. A ja ci radzę, wypogódź twe czoło. Nie bądź Gustawem, lecz kochaj wesoło. Te leginie i miłosne żale młodej dziewczyny nie podbiją wcale. A zwłaszcza Klary, co jak iskra żywa, jeżeli westchnie, to wtedy, gdy ziwa. Już 2 lata się kończą, jak powabność Klary znieciła moją miłość bez granic, bez miary. Łzami skrapiam jej ślady, skrapiam całą drogę. I kamień już bym zmiękczył, jej zmiękczyć nie mogę. Żebyś i 100 lat jęczał, wszystko nic nie znaczy. Cóż dalej chcesz robić? Co? Umrę z rozpaczy. Może cię kocha? Kocha? Umarłbym z radości. Każ więc sobie zawczasu dzwonić z przezorności. Ja płaczę, ty się śmiejesz. Śmiej się i ty razem. Nie ja. Zwierzyć ci muszę straszną tajemnicę. Dla Boga, co to będzie? Rzecz całą o świcę. Albinie, ja truchleję. Zachowasz ją święcie? Mów. Klara i Aniela mają przedsięwzięcie. Słuchaj i zapłacz. Nigdy nie iść za mąż. Szczerze? Co? Ty się śmiejesz z tego? Śmieję, bo nie wierzę. Ja ci ręczę. Skąd wiesz? Wiem pewnie. Daj Boże, taki bodziec Gustawa obudziłby może, byle mu wierzył. Dzięki za dobrą nowinę. Jak to radoście? Dobrą. Dobrą? A ja ginę. O, miłości, miłości, ty żalów przyczyno. Złorzeczyć ci nie mogę, bo mile łzy płyną. Lecz Klaro, kiedyż równo odpłacisz mi miarą? Kiedyż ze mną zapłaczesz? Klaro, Klaro, Klaro. Raz pierwszy, drugi, trzeci. Na wezwanie takie dzielne, powtórzone po 3 razy. Nawet duchy nieśmiertelne, jak posłuszne ojcu dzieci, porzucając ciemne cele, stają władcy brać rozkazy. Mogę spóźnić przyjście moje? Otóż jestem. Otóż stoję.
jest więcej. To tak wiele. Ach, urągasz miłości. Urągam? Broń Boże. Twoje serce bez czucia. Lwie, tygrysie może. Nikt go zmiękczyć nie zdoła. Nie każdy, to pewnie. Ja tak kocham. A ja nie. Ja płaczę tak, że... A ja się śmieję. Okrutna, poznasz mnie po stracie. Okrutna, sroga, niestety. O nieba, uchodźmy prędko, tu miłość na czacie. Chodźmy, anielo, dowierzać nie trzeba. Zostań, okrutna, zostań. Uwolnię twe oczy od smutnego przedmiotu, co ich świetność mroczy. Godzien litości, kto pokochał Klarę, bo razem w litość stracił wszelką wiarę. Tak drażnić, dręczyć, to się już nie godzi. Cóż, pójść za niego? Ja tego nie mówię, lecz gorycz losu niech litość osłodzi. Na co? Niech kocha. Płacze, jęczy, kona. Gardzę miłością. Jestem niewzruszona. Wszak ci się znajdzie łagodniejsza droga. Nie wiesz, jak twarde jest serce mężczyzny. Jak prędko rany umie ściągać w blizny. Nic ich próżności nie zbije, nie skarci. Im więcej przeszkód, tym więcej uparci. Także nareszcie czasem z nas niejedna, tracąc cierpliwość, tracąc głowę, biedna, znudzona walką, ze wszech stron ściśnięta, musi pokochać, by pozbyć natręta. Na cóż mi mówisz, co ja wiem dokładnie? Znam dobrze mężczyzn, ten ród krokodyli, co się tak czai, tak układa snadnie, by zyskać ufność i zdradzić po chwili. Lecz że źli oni, mamyż być takimi. Och, były kobiety dobrymi. Jakiż tego zwyczajny był skutek? Radość dla mężczyzn, dla nas gorzki smutek. Wspomnij tę książkę. Nigdy nie zapomnę. Męża Kloryndy, życie wiarołomne. Anielo, ręka. Powtórzmy tu śluby nam wiecznej chwały, a im wiecznej zguby. Przyrzekam na kobiety stałość niewzruszoną, nienawidzieć ród męski, nigdy nie być żoną. A zatem już kochać nie wolno nam będzie. Ach, gdyby można miłości dać wiarę, byłożby szczęście większe na tym świecie. Czy się ciocia kłóciła? Oj, zielono w głowie. O nie. O tak. Dlaczego? Klara, moja mamo, bardzo rozsądna. Aniela toż samo. Zgadzamy się we wszystkim. Radzimy wzajemnie. Kiedy dwie głowy radzą, nie radzą daremnie. Rozsądna zatem Klara, rozsądnej Anieli zapewne tej uwagi rozsądnej udzieli, że grzeczność, a zwłaszcza w swojej matki domu, najmniejszej przynieść krzywdy nie może nikomu. A nawzajem Aniela niech poradzi Klarze, że obojętność szydzić niekoniecznie każe. Panie Albinie, bardzo dziękujemy. Trzebaż się starać o pana Gustawa? Ale nie krzywdzić, nie drzeć się zawsze. On nas nie widzi. I ślepy, i niemy. Kiedy na sofie rozparty szeroko półgębkiem gada, śpi na jedno oko, mamyż mu śpiewać arietkę wesołą, albo z girlandą tańcować wokoło. Przecie deszcz ustał. Pogodniej na niebie. Arcyprzyjemna aura w samej rzeczy. Że grzecznie bawię, nikt już nie zaprzeczy.
teraz kolej, Anielu, na ciebie. Klaro, czy znowu? Albin mówił właśnie, że nam z nowych chmur nowa grozi stota. A dla mnie pochmurno. Ach, nawet ciemnota, bo i nadzieja powoli już gaśnie, kiedy mym smutkiem Klara ucieszona. Nie, wcale nie. Smuci się i bardzo. Panie pracują? Ach, proszęż mnie tak nie ścigać oczyma. I tego wzbraniasz? Ach, bo miary nie ma. Żeby choć mruknął, mogłabym się skrzywić. Pan Gustaw mógłby i słusznie się dziwić, że wiejska cisza, a zwłaszcza w tej porze, dla kogokolwiek przyjemną być może. I owszem, owszem, wcale się nie dziwię. Wieś jest przyjemna. Przyjemna, prawdziwa. Widzisz, co? Ziewa, grzeczny, ciocia powie. Otóż to grzeczność. Chwalić wbrew gustowi. Nie. Wieś ma swoje wdzięki. Mówię szczerze. Na wiosnę kwiatki, listki, trawki świeże. A w lecie są te piękne żniwa. No i w jesieni także tam, co bywa. W nas to samych zabawy i nudów przyczyna, jeśli bezczynnie każda wlecze się godzina. Gucio! Co ty? Chodźmy stąd wszyscy! Zostawmy samego. Ja i w nocy tak nie śpię. To za wiele. Chodźmy! Ale nie. Moja mamo, proszę. Gustawie, mój Gustawie, okrutny Gustawie. Tak, mościa dobrodziejko, ja się na wsi bawię. I śmiać się muszę, kiedy lajać chciałem. Zasnąłem trochę. Gdzie tam? Spałem. Nie ma co mówić. Ja się dziś poprawię. Zadziwisz się, stryjaszku. Otóż się i dziwię, żeś dobrze zasnął i chrapał szczęśliwie. Diabeł nadał krzesło tak wygodne. Tak mnie znienacka jakoś rozmarzyło. Ty chcesz się żenić. To zaloty modne. Ależ, stryjaszku, to niechcący było. A cóż u diaska? Miałżeś jeszcze może dobranoc wszystkim powiedzieć dookoła? No, stryjaszku, nie zachmurzaj czoła. Wszystkim nieszczęściom zaraz kres położę. Jak? Co? Gdzie? Wszystko chcę naprawić godnie. Guciu, no nie czyń mi zakały. Bądź też rozsądny. Tydzień mały. Będę, stryjaszku, będę 2 tygodnie. Umiem czuć, cenić ojcowskie przestrogi. Dzięki ci, dzięki, stryjaszku, mój drogi. Guciu, kochany, ale ja się boję, że ty dziękujesz i znów robisz swoje. Nie, teraz jestem, będę zakochany. Z samym Albinem na wyścigi idę. Ach, czekaj, nową naprowadzisz bidę. Linki wezmą naglość tej odmiany. Nie, westchnę tylko raz na pół godziny. Lecz patrzeć będę, tego mi nie zganią. Ale jak patrzeć, już wiem, wzrok jedyny. Jak niegdyś patrzał stryjaszek na panią... Cicho bądź, cicho, ty widzę szalony. Nie, ja chcę, chociaż niby jestem trzpiotem. Niby. Dobrą mieć żonę. A któż wątpi o tym? I gdybym nie czuł przymiotów anieli, już byście mnie tu dotąd nie widzieli. Ach, jaki anioł przemówił przez ciebie. Prawda? Rozsądnym umiem być w potrzebie. Ach, strasznie, byle tylko trwale. Idę więc śpiewać, biegać. Tego wcale. Sam się zadziwisz, jak cię dziś poprawię. Czekaj, zmiłuj się. O Boże, Gustawie, stój, poczekaj. Zatrzymaj się w pędzie. Wiesz, jaki zamiar anieli Klary? Nie. Żadna za mąż nie chce i nie pójdzie. Jak to, stryjaszku? A to nie do wiary. Chcą mężczyzn zgubić? Trwać w panieńskiej cnocie? Może tak wszystkie? Oj, ty, mój świocie! Ten wzrok oziębły, a miłosne oko, westchnienie w piersiach zamknięte głęboko,
czoło pochmurne, kiedy twarz się śmieje? Na honor. Lubię. Kocham się. Szaleję. O tak, pan Gustaw od wieśniaków stroni. O nie, po wojnie zawieszenie broni. Nie każdy godzien. Pierwszy więc warunek. O, nie tak bystro. Wzajemny szacunek. I neutralność moja. Być nie może. Wojna więc? Przeciw pani jestem zbrojny. Ja trzymam z Klarą. Zazdrościć jej muszę. A ja z Anielą. Zatem nie ma wojny. A to dlaczego? Bo jestem spokojny. Choć panna Klara walczy duszą męską i zapał, który jej rumieniec wznosi, czas amazonek przed oczy nam stawia. Zapał? Jest zapał. Ja wiem, co objawia i powiem, 100 razy powtórzę, iż moja dusza znieść mężczyzn nie może. Nienawidzieć ich, moje przedsięwzięcie. 2 kroć przysięgłam i dochowam święcie. Dochowam. Tak, tak, będziemy widzieli. Nienawiść wszystkim i święcie przyrzeka. O nie, tych myśli Aniela nie dzieli. Nie zasłużyłem na nienawiść wcale, lecz na gniew bardzo. Lecz przebacz wspaniale temu, co szczerze własną płochość gani. Czemuż z tym do mnie? Ach, jakież pytanie. O czyjeż więcej mogę ja dbać zdanie? Zbłądziłem. Czy tak? Wyznaję. Nie wierzę. Przebacz. Niech i tak będzie. Szczerze? Szczerze? W nowej więc odtąd postąpię kolei. Ale tymczasem niech dobroć anieli za gwiazdę szczęścia nadzieją udzieli. Żadnej nie czynię. Nadzieję nadziei. Nie czynię żadnej. To za ostro było. Jestże wiadomy zamiar mego stryja? Jest. I że temu matka pani sprzyja? Wiem. I to wszystkim najdroższe życzenie piękna Aniela nie spełni? Nie. Nie? Nie. Dość krótko. Ale otwarcie. Aż miło. Czy w rzeczy śluby? Ja nic nie wiem o tym. Nie chcesz iść za mąż? Teraz nie. Lecz potem. Któż przyszłość zgadnie? Czemuż zgadnąć nie ma? A zgadnie, bardzo łatwo zgadnie, że wkrótce z trzaskiem, turkotem, łoskotem, jeśli konkurent na dziedziniec wpadnie i com dziś nie mógł, on jutro otrzyma. Wszakże tak będzie. A i to być może. I to być może. Ha, ha, ha. To śmiesznie wszystko. Być może na honor uciesznie. To nie do zniesienia. Czy to tak bawi? Czy to tak przyjemnie, że cierpię tyle? Oho, już cierpienia? Alboż nie wierzysz miłości ku tobie? Nie wierzę. Żądaj dowodów ode mnie. Powiedz, co czynić. W jakim bądź sposobie wszystko wypełnię. Nie mówić mi o tym. Tak? Tak. Mam milczeć? Proszę. Długo? Zawsze. Kochać i milczeć przednio, wyśmienicie. Milczeć i kochać. I tak całe życie. Puśćmy w niepamięć ten przedmiot niemiły. Łatwo ci kazać, mnie spełnić nad siły. Słuchaj, Anielu, słuchaj tego głosu, co ufnie zwierza całą przyszłość losu. Jak to bez słowa odchodzisz ode mnie? Patrz, u nóg twoich błagam twojej litości. Co to znaczy? Czy dziękczynne modły? Czy też pokuta? Zaśmiałe nadzieje? Bystre domysły tą razą zawiodły. Sprzykrzyło mi się ciągle chodzić, siedzieć i kląkłem. Nie, nie, nie. Ja wiem, co się dzieje i będę mogła dokładnie powiedzieć. Słów nie słuchano. Cóż więc pozostało? Da Bóg, miłość lub śmierć. Lecz wypadało mieć w ręku szpadę, sztylet, nóż stołowy albo nareszcie mordercze nożyczki. I cóż, stoimy bez czucia, bez mowy. Jak to? I wszystko od pierwszej potyczki? Ach, panno Klaro, widzisz mnie w rozpaczy. Ta szczera skrucha i te chlubne żale, z jakiejże wielkiej pochodzą przewiny? Ach, panno Klaro, poznałem Aniele. O, dotąd rozpaczy nie widzę przyczyny. Poznawszy widzę, jak błądziłem wiele. Ach, pan Gustaw zapewne ją kocha. Ubóstwiam, powiedz, a powiesz za mało.
Nie jest, że to tylko skłonność płocha? Miłość najczystsza, jaką niebo dało. Ależ ta miłość, będziesz ona stała? Z życiem trwać będzie. Z życiem tylko zgaśnie. I pewnie wierzyć anielka nie chciała? Nie chce i słuchać. Stąd to rozpacz właśnie. To źle. Ale mnie słuchałaby może. Co miłość nie śmie, to przyjaźń określi. Gdy poprawy i ten żal przełoży. Ach, panno Klaro, zgadłaś moje myśli. Powiem jej, jakim pan Gustaw był wprzód. Mocnych farb użyj, nie szczędź mi nagany. Że był wesoły, jak to zwykle młody. Śpiot, lekkomyślny, płoch, roztrzepany. Różny, zły, dumny, zakochany w sobie. O, to trochę nadto, to będzie za wiele. Że wiejskie dziecię widział w jej osobie. To trochę dużo. Że mniemał w swej dumie, iż grzeczność na wsi godna pośmiewiska. To bardzo dużo. Że brak na rozumie. Hola, to nadto. Obraz zakazany. Mocnych farb biorę, nie szczędzę nagany. Ale jej powiem zaraz z drugiej strony, że się poprawił, kto się uznał w błędzie, że miłość szczera, którą uniesiony, im wolniej wzrosła, tym wytrwalszą będzie, że jeśli jeszcze nie jest jej wzajemną, winna przynajmniej wynagradzać wiarą. Ach, tak, tak, wszystko, moja panno Klaro. Czytasz w mym sercu, myślisz razem ze mną. Dłużej wytrzymać nie mogę. Moja panno Klaro, moja. Och, przednie, znalazłam więc drogę. Oręż wypada, pęka twarda zbroja. Och, kto nie zechce, ten tylko nie przyzna, że do zwalczenia nietrudny mężczyzna. Ufaj mu szczerze, a w postaci męża ujrzysz zwinnego, zjadliwego węża. Oprzej się woli, chciej mieć własne zdanie. Lwem rozdrażnionym, tygrysem się stanie. Ale znaleźć wtór do jego piosneczki, jak zwyciężona wychodź z każdej sprzeczki. W jego rozumu kręć się zawsze kole, a na jedwabiu wywiedziesz go w pole. Co wyraziwszy szeroko i długo, mam honor zostać uniżoną sługą. Takżem spadł nisko? Hola, jaszczureczko. Ostry rozumek, ostre twe słóweczko. Ale mnie w parę z Albinem nie poda. Uczysz mnie zwodzić? Chcesz wybiegów? Zgoda. Otóż to. To jest przyczyna. To powód wszystkiego złego. Chodzi, łazi cień Albina. Płacze, diabli wiedzą czego. Nie kochaj jej tak poddania, wzajemną ci się stanie. Inaczej myślą wariaci. Bądź zdrów, niech się wszyscy kaci. Gdzie poszła? Kto? Tego nawet nie wie. Tego nawet nie wiem! Jemu teraz szkodzę. Odszedł w srogim gniewie. Gdzież mam wylać łzy moje? Gdzie podziać westchnienie? Pałam lat 2, lat 10. Jeszcze się nie zmienię. Nigdyż, Klaro, nie przyjdzie chwila wypłakana, kiedy balsam otrzyma sroga serca rana. Otrzymać może, ale nie ode mnie. Ja kocham. Ja wiem. Zaczekam. Daremnie. Okrutna. Tym słowem śmierć. A śmierć, śmierć przynoszę. Wkrótce tej nowej chluby świadczy pozazdrości. Żaden jeszcze mężczyzna nie umarł z miłości. Ach, dobrześ widzę radził, szczęśliwy Gustawie. Cóż radca stanu poradził łaskawie? Nie kochaj, rzekł tak czule, a będziesz kochany. Nie kochaj, proszę, już mu na zawadzie, że ktoś jest wierny i w tym szczęście kładzie. Już go tak korci, już by chciał odmiany. 2 lata wzdychasz, płaczesz, a sam nie wiesz czego. A sam? Sam nie wiesz? Słyszał kto co podobnego. Każda już zechce zadać tak długą pokutę. No, on chce dobę, godzinę, minutę. Nie daj jej sobą rządzić. Nie daj rządzić? Brawo!
prawo! Nie daj, no proszę, to mi piękne prawo! A ty nią rządzić będziesz! Co? Co? Będziesz rządzić? Jednak słuchać go nie chcę. Co każesz, to zrobię. Doradca, to profesor. Cóż zrobić? Pójść sobie. Gadaj, gada. Milcz, milczy. Idź, idzie. Stój, stoi. A niechże się sprzeciwi. Niech się Boga boi. Bo ta uległość mimo woli zdania i nienawidzić i kochać go wzbrania. Już ostatnie słowo. Ach, tym ostatnim dzisiaj końca nie ma. Lecz by ich nadal nie wszczynać na nowo, chcę raz ostatni teraz wyznać szczerze, że kiedykolwiek i każdy w tej mierze taką odpowiedź niemylnie otrzyma, jaką pan Gustaw dziś ode mnie bierze. Chcę się spodziewać, że moje wyznanie ściśle tajemnym dla wszystkich zostanie, ponieważ czynię wbrew rozkazom matki. Równie więc prostą ja pójdę drogą. I ja, pomimo radosta rozkazu, serce ci moje odsłonię od razu. Kocham. Ach, jużem tylekroć słyszała. Ależ mi pozwól. Nie ciebie, Anielu. Dziwisz się? Wierzę. Lecz tak jest w istocie. Stryj, który ojca zastąpił sierocie, który mym losem od kolebki prawie ciągle się dotąd zajmował łaskawie, żądał na koniec nagrody ode mnie. Lecz jakiej przebóg, prośby, łzy, błagania, co tylko serce do litości skłania, wszystkiego m użył, wszystko nadaremnie. I w końcu przyrzec stryjowi musiałem wszelkim staraniem zyskać rękę twoje. Lecz kiedy dzisiaj z upornym zapałem miłość głosiły drżące usta moje, ach, mamże wyznać, czy ciebie nie wzruszy? Bałem się skrycie i truchlałem w duszy. Jak to? Ze strachu? Ach, tak jest, niestety. I wdzięki twoje i twoje zalety, co jak powabem, tak szczęściem być mogą, mnie jednego napełniały trwogą. Miłość to zatem ku innej osobie? A cóż by mogło bronić przeciw tobie? Ja tylko śmiało to powiedzieć mogę, że w tym zamęcie jedną widzę drogę. Wyznać stryjowi. Ach, ileż to razy do nóg rzuconej ze łzami w oku, wszystko wyznając, błagałem wyroku. Co mówi na to? Powtarza rozkazy. Ty masz niestety zostać moją żoną. Dlaczego? Długiej trzeba by rozprawy. Lecz krótko mówiąc, dla odwiecznej sprawy i pojedynku, co ze sobą mieli mój stryj i ojciec Anieli. Anieli? Imię stosowne jedno macie obie, którego odgłos, bijąc w serce moje, budzi swym dźwiękiem lube niepokoje. Dziwnie. O, gdyby ja tylko kochałem, a męki moim tylko były działem, ale czuć zawsze, że każde szarpnięcie echem bolesnym powtarza się skrycie w drugiej istocie, droższej nam nad życie. To wszelkich cierpień przechodzi pojęcie. To przeciw sobie zwraca własną rękę, by zgasić czucie i wzajemną mękę. Panie Gustawie, a co to jest? O Boże! Zabić się? Zabić? To bardzo nieładnie. To grzech. Wielki grzech.
kto w niego popadnie, na tamtym świecie wiecznie cierpieć może. Ratuj mnie. Będę, lecz czy mogę? Możesz. O śmierci nie będę słyszała? Nie. Ja się jeszcze dotąd trzęsę cała. Chcesz więc... Ale jak? Ja ci wskażę drogę. Zostańmy zatem tak, jak do tej chwili. Ja niby zawsze zakochany w tobie, ty na tę miłość patrząc obojętnie. A później, gdy nas już będą naglili, wtedy dopiero wzywam twojej obrony. Rozumiem dobrze. Więc bez nienawiści? Będę się cieszyć, jak się plan nasz ziści. O, niech z twojej ręki aniele otrzymam. A dosyć czucia, dosyć życia nie mam, bym mógł odwdzięczyć dobro mi nadane, com go niegodny, lecz godnym się stanę. Radost! Słyszał? Brawo, dzieci, brawo! Przebacz mi, stryju! A to co znaczy? Kiedyś już słyszał, łajże mnie aż bawu. Kuciu, gniewaj się. Lituj się w rozpaczy. Niech mnie twa ręka srodze nie odpycha. Gniewajże się, stryjaszku do licha. Słuchaj, no, czpiocie. Lepiej, to za mało. Czyś ty oszalał? Dobrze. Już się stało. Tego już nadto. Wszystko jej wyznałem. A nurze teraz z największym zapałem. A do stukatów. To. Drisz sobie. Stryju mój, stryju, chcesz mnie widzieć w grobie. Dosyć tych żartów. Dosyć już, mój panie. Rób sobie, co chcesz. Niech się co chce stanie. Ja szalonemu nie chcę szukać żony. O, to wariat wyraźnie szalony. Cóż teraz będzie? Ścierpły mi kolana. Nie dał się zmiękczyć. To rzecz niesłychana. Może nie słyszał? Jak to może? Może? Samaś mówiła. Nie, jam się pytała. Więc bez potrzeby ta utarczka cała. Boże, nie słyszał, jestem pewny prawie. Lecz o co idzie? Łatwo teraz zgadnie. Wszystko zerwane niewczesnym zapałem. Tak mnie znienacka i tak podszedł zdradnie. Jakże też można w porywczym zapędzie zniszczyć od razu, cośmy przedsięwzięli. Biedna aniela, ileż cierpieć będzie. Jakże nie kochać tej lubej anieli? Kochać ją trzeba? Poprzysiągłem sobie. Sama więc widzisz, w tobie, tylko w tobie pomoc mam jedną, a wszystkie nadzieje. A cóż ja pomogę i cóż ja odmienię? Radost tak dobry, dziś zemstą goreje. Jeśli nie słyszał, wszystko ja naprawię. Nie trać więc czasu. Idź, panie Gustawie. Jak on ją kocha. I pewnie nie zwodzi. Wszystko, co powie, wzrok jasny dowodzi. Ufają sobie. Kochają się szczerze. Jestżem szczęśliwsza, że w miłość nie wierzę. Czemuż tak dumasz? Piszesz dzieło może? Ach, Klaro, Klaro, żebyś ty wiedziała. Lecz twoja przyjaźń zdradzić nas nie może. Wszystko ci powiem, krótko więc rzecz cała. Gustaw już nie mnie, lecz kocha aniele. Kogo? Aniele, ale radość broni. To wielki sekret, nie wydaj dla Boga. Ależ nic nie wiem. Bo to już za wiele. Co? Ta zawziętość, nienawiść zbyt sroga. Czyja? Radosta. I do kogo? Do niej. Ależ nie dręcz się obawą daremną. Gustaw się wcale nie chce żenić ze mną. Znowu nic nie wiem. Wszystko ci wyjaśnię. Mówże. Gdzie mama? A wołała cię właśnie. Ona tak dobra i jej wszystko zwierzę. Jej tylko jeszcze, więcej nikomu. Mam cię, ptaszku. Co to znaczyło to przebacz, stryjaszku? To tak. Jak to tak? Ot tak.
Co to znaczy od tak? Nic. To nic było? Przebacz, stryjaszku, lituj się rozpaczy. A, to rzecz jasna. W miłości nie miło, kiedy się czasem, bo któż to zaprzeczy, kłótnia lub sprzeczka, albo w innej rzeczy w potęgę czucia moc niby mająca, sama od siebie walczy lub potrąca. Ale czekaj, no ja nic nie rozumiem. A ja wyraźniej powiedzieć nie umiem. Lecz czemu Klara? Ach, Klara, ta Klara, to jest prawdziwie boska na mnie kara. Wiesz co, stryjaszku? Mhm. Dla powszechnej zgody. Wiesz co? Na przykład? Żeń się z nią. Szalony! Zrób mi tę grzeczność! Pomysł godny głowy! Bardzo mi bruździ. Dlatego ja, stary, bruździć nie będzie. Nie bruść ty z twej strony. Na cóż Albina przez jakieś namowy chcesz jej zbuntować? On już zbuntowany. Jak to? Wanieli jak kot zakochany. Kto? Albin? Albin? A to nie do wiary. Tak ją kocha, ledwie, że nie skona. Nie ma gadania, to rzecz dowiedziona. Ale z Anielą jakże idzie tobie? Co to magnetyzm? Magnetyzm? Co to? Co? Powiedz. Ale skąd o tym w tej dobie? Magnetyzm, mówią, jest to wolna władza, co z ciała w ciało zdrój życia wprowadza. Jeżeli zatem mam zarodne siły, ogień swój własny w obce przelać żyły, dlaczegoż miałbym w pięknej, młodej duszy, czystej jak śnieżek, co świeżo przypruszy, przez silną wolę pałające tętna, własnego czucia nie wycisnąć piętna? Jeśli rozumiem, niech mnie piorun trzaśnie. Kocham i będę kochany, to jaśnie? Co z tego będzie? Co będzie? Wesele! W rozsądku mało pewności, za wiele! Mój Janie. Kocham ją szalenie. Lecz ona... Wcale nic. Jak to nic? Nie ma tu nic. A na ręku. Wiąż tylko. Sprzyja. Ale jak będzie, gdy rolę odmienię? Jak? Kiedy zacznę? Niech się pan zatrzyma. Zatrzymać? Pewnie. Węzeł jest. Jest. Panie. Lecz jak rozwiązać? Za koniuszek. Ja nie. Słucham? Głupiś. Tak? I nie tę zawija. Lewą nie pisze. Któraż ręka boli? Co ci do tego? Na, masz, zawiąż prawą. Aha. Pierwszy raz kocha. Ależ, panie. No, aż wawo. Inna to miłość. To ta sama. Kłamiesz. Lewa. A, ręka, no, jakże powoli. Będę kochany. Oj! Rękę mi złamiesz. A którą, panie? Idź już do kaduka. Wiązać nie sztuka. Ale milczeć sztuka. Już czuję wilgoć. Zbliża się fontanna. Albinie smętny. Jak rosa poranna, tak mgła złe z twoich napełnia dom cały. A jednak mojej nie zmiękczyły skały. Klara cię kocha. Zbyt bolesne żarty. Cyt, Albinie. Kocha mnie? Szalenie. I cóż teraz będzie? Albina ożenie. Mnie?
Mnie zniósł, Klaro? Ale jak nastroję, tak ty grać będziesz. Przyrzekasz mi święcie? Cóż robić? Słuchaj mnie. Słucham. Daj jej uczuć, że inną kochasz. Przebóg, nie kończ. Ginę. Czas jakiś. Nigdy. Dzień. Nie chcę. Godzinę. Wprzód umrę. Mrzej więc. Nie zmienię mych uczuć. No to udawaj, żeś ją je zgasił w sobie. Nie mogę. Wreszcie, że kochasz nie tyle. Udawać? Trochę. Nie ufam mej sile. A Bóg daj, żeś pękł. No to milcz. Jak długo? Dzień jeden. Milczeć? Nie mdleć. Dzień? Nie wzdychać. Nie wzdychać. Idź już sobie. Razą drugą wszystko odzyskasz. I po całej dobie będziesz mógł jęczeć, płakać, wzdychać, kichać. Tylko nie teraz, nie teraz, u licha. Dobrze. Daj słowo. Ale... Dajesz? Daję. A teraz bądź zdrów. Kochaj mnie. Idź sobie. Radost, słyszał? Nie słyszał. Ach, oddycham przecie. Wszystko mi naprawił. Ginęłam w bojaźni. Tyle dobroci tak rzadkiej w tym świecie. Tyle dowodów troskliwej przyjaźni. Masz znów sposobność. Proszę wskazać drogę. Rękę skaleczył. I bardzo? Nic złego, lecz pióra całkiem utrzymać nie mogę. Gdybyś w tej mierze zastąpić mnie chciała. Pisać. I co? List. List? Ach, nie. Dwa słowa. Dwa. A do kogo? Do mojej Anieli. Co? Takie listy ja bym pisać miała? Jeszcze, Anielów, kwiat życia bogata. Znasz tylko rozkosz, a nie znasz cierpienia. Jeszcze szczęśliwa nie znasz oddalenia. Otóż to miłość. Kochaj, że tu proszę. Ach, kochaj, kochaj, boskie to rozkosze. Ach, nie. Dlaczego? Nie wiem, lecz się trwożę. Trwożysz? Lękam się. Jak dziecię lekarza, któremu jednak życie wrócić może. Ach, obojętność naturę znieważa. Lecz gdy miłością serce moje bije, gdy powiem kocham, wtenczas tylko żyję. Tak. Gdyby miłość mogła być prawdziwa. Miłość jest jedna. Udawań tysiące. Wyrzec się światła, bo i ciemność bywa? Wyrzec się każą pozory mylące. Ach, nie wiesz zresztą tej pieszczocie wzroku, gdy zwolna sunąc spocznie w twoim oku, tej drżącej dłoni, kiedy ciebie bliska. Nie wiesz głosowi, co się w serce wciska, lecz własne czucie niech się wiarą stanie. Ta czułość tęskna, to błędne żądanie. Wiesz mi, są dusze dla siebie stworzone. Niech je w przeciwną los potrąci stronę. One wbrew losom w tym lub tamtym świecie znajdą, przyciągną i złączą się przecie. Tak jak dwóch kwiatków obce sobie wonie. Łączą się w górze, jedno w drugiej tonie. I cóż to powiedz? Zaraz, w pierwszej chwili wzbudziło we mnie tę ufność ku tobie. Co ośmieliło, że zwierzenie robię? Jeśli nie serce, co nigdy nie myli. Ach, czyliż zdradzić jest, kiedy kto wstanie? Klara najpierwsza. Zbyt błędne mniemanie. Ile mnie złego, tyle jej korzyści. Komu? Co, Klarze? Radost ją zaślubi. Przez zemstę ku mnie z Klarą się ożeni, mnie wydziedziczy i na zawsze zgubi. To być nie może. To się nie odmieni. Ona nie zechce. To już ułożono. I wstręt jej szczery. O, szczery czy nieszczery, Radost majętny, ojciec Klary chciwy. Nie ma co gadać, jak dwa, a dwa, cztery. Nie dziś, to jutro będzie jego żoną. Ale jej śluby? Śluby? Sen prawdziwy. I ty, Anielo, rzuć tę ciemną drogę, póki czas tobie, a ja przestrzec mogę. Lecz powiedz szczerze, kiedy polot myśli, obraz nam szczęścia czasami zakreśli, cóż ściąga światło? W całym blasku stawa, jeśli nie miłość i stała, i prawa.
Otóż to szczęścia, rzetelne zalety. I ty? Ty wyrzec chcesz się ich niestety? Nigdy. Przenigdy. Ja nie wiem jeszcze. Ale chcę pisać. Niech się moje zdanie jednej łzy w świecie przyczyną nie stanie. Niech w szczęściu drugich własne dziś umieszczę. Och, gdybyś mogła w moim sercu czytać. Ależ, Gustawie... Lecz nie chciej się pytać. Więcej bym wyrzekł, niż wyrzec potrzeba. Przyniosę pióro. Dlaczegoż o nieba takim sposobem? Lecz ty mnie zrozumiesz. Umiałaś pojąć i przebaczyć umiesz. Nienawidzić. Tak. Każda plecie baje. Ale nie tak to łatwo, jak się zdaje. Z gniewu w nienawiść droga bardzo bliska, kiedy dotknęła jaka czynność zdradna. Lecz kiedy czule, kto nam rękę ściska, jak mamę kocham, nie potrafi żadna. Kto tu był? Jak to? Kto? Kto tu był z tobą? Gustaw przychodził. Rozwodził swe żale? Trochę. Tak długo mówiliście z sobą? O, jak cię kocham, tak niedługo wcale. I cóż nowego? Nie dasz temu wiary. Wszak jednym słowem, chcę się żenić z tobą. Ze mną? O, to mi radość. Toż będę dręczyć i męczyć bez miar. Och, panie Guciu, będziesz ty miał zadość. Ale nie gusta. Radość. Radość? Stary? Radość. Gustaw! Ja nie chcę! Ja wierzę! Ja nienawidzę! Wbrew twej nienawiści, jak Gustaw jego zamiarów nie ziści, przez zemstę tylko z tobą się ożeni. I któż mnie może przymusić w tej mierze? Ojciec, twój ojciec, co tak złoto ceni. Otóż nie będę. Otóż się nie boję. Ma ojciec wolą, ja mam także moją. Nie boję się. Nie. Co ja teraz zrobię? Jak raz mój ojciec założy sobie, to wszystko na nic. Do ratunku ja. Jakoś mi to będzie. Idź ty za Gustawa. A nasze śluby? Niechże je dotrzyma jedna przynajmniej, gdy nie możemy obie. Lecz Gustaw kocha. Och, nieszczęsna sprawa. Pójdę do cioci. Powiedz, a w sekrecie. Idź, nie trać czasu. Poradzi mi przecie. Nie da mi umrzeć przy tym starym gracie. Idź, zbyt droga, każda nam godzina. Ale już klasztor. Albo i Albina. Jest papier i pióro. Bierzmy się do dzieła. Przestrzegłam Klarę. Jakże to przyjęła? Rzewnie płakała. Ja tym łzom nie wierzę. I któż jej winien? Albin kochał szczerze. I dotąd kocha. O, nie kocha wcale. Ja to wiem lepiej. Kocha, lecz nie Klarę. Kogóż? O, kogo? Zamilczę w tej mierze. Bajkę ktoś zrobił, proszę mi dać wiarę. Wiemy, gdzie bywa, jego związki znamy. Kiedy więc szczerze z sobą mówić mamy? Albin się kocha, lecz się kocha w tobie. We mnie? Tak, w tobie, ledwie, że nie skona, nie ma co gadać. To rzecz dowiedziona. Ależ... Dla Boga, tak nagle, w tej dobie... Zmienił się zwolna, bo możnasz lat tyle wzgardę odbierać w tak przykrym sposobie, a miłość w jednej zachowywać silę? Możnasz przy tobie, lubę, spędzać chwilę, twą dobroć, wdzięki. A jednym wyrazem, możnasz cię poznać i nie kochać razem? Powiedz, że sama. Zabawne pytanie...
Mnie zatem kocha. Ale ja ci radzę, nie wierz mu wcale, zmienne to kochanie, które w odporze czerpa swoją władzę. A Klarze przysięga. Anielu, kochana. Pisz z łaski swojej? Myli mnie to imię. Mnie kocha. Czyniż albinockie żale, dary wzgardzone, niegodna odmiana zająć potrafią? Pochlebiać ci mogą? Czym zasłużyła na takie pytanie? Przebacz. Zbłądziłem uniesiony trwogą. Piszmy więc. Piszmy. Dobroci anioła w naszym nieszczęściu zsyłają nam nieba. Wziął pióro w rękę. Nieść ulgę tęsknocie. Ależ mnie tego pisać nie wypada. Wszak to ja piszę. A potem w istocie, jakież ci imię moje serce nada za twoją dobroć, za dobrodziejstw krocie. Piszmy więc. Piszmy. Nie bądź już w obawie. Osoba, z którą stryj chciał mnie ożenić, nienawidzi mnie. Nie, panie Gustawie. Jakże napisać? Potrzeba odmienić. Popraw, jeśli chcesz. O, chętnie poprawię. Sprzyja? Czy pewnie? Trzebaż słów koniecznie. Znasz mnie więc teraz? I jak? To poznanie, czy kiedyś z czasem przyjaźnią zostanie? Jest. I zostanie. Zawsze? Wiecznie? Wiecznie. Dosyć już tego, precz wszelkie ukrycie. Kocham, anielu, kocham cię nad życie. Jak to? Pisz z łaski swojej. Jak tam było? Kocham. Ach, powtórz. Kocham cię nad życie. Wszak tak. A dalej? Dalej? Wierzyć miło. Piszmy więc. Piszmy. Lecz błądzisz w wymowie. Niech głos czuć daje myśl zamkniętą w słowie. Całą mu wartość niech twój głos udziela i ku mnie zwróci. Kocham. Czucia mało. Ja ciebie kocham. Kocham. Zbyt nieśmiało. Ach, kocham. Kocham. Coraz lepiej, brawo. Powtarzaj często, to uczysz się w prawą. Piszmy więc. Piszmy. Ktoś idzie. Nie. Słyszę. Ja znikam. List, list. Jak on dobrze pisze. Nie, nie, mówcie sobie, co chcecie, moje panny. Ja najlepiej zrobię, jak się spytam Radoska. To najkrótsza droga, to nam wszystko wyjaśni. A Gustaw, dla Boga. Gustaw bajek narobił, że się kocha, wierzę. Lecz żeby Radost miał być wiadomym w tej mierze. Moja mamo kochana, nie dawaj mu Klary. Wśród wiedzieć muszę, jakie są ojca zamiary. I ojcu, a nie córce, radzić mi wypada. Cóż ja teraz pocznę? Ciężki niedoli. Może ojciec nie zechce iść wbrew twojej woli? A jak zechce? Jak zechce? Słuchać trzeba będzie. O, to pociecha. To ojciec? Nie gań go w tym względzie. Chcę twego szczęścia. O, piękne szczęście, proszę cioci. Stary ma! Ale dobry. A co mi z tej dobroci? Ten Radost tak się zdawał niepragnący żony. Młody Albin, przynajmniej miłością wiedziony. I mam iść za mąż gwałtem? To wolę Albina! Otóż i Radost właśnie. Już wzdychać zaczyna. Mogę z nim rozmawiać po takiej usłudze. Zaraz mu służyć będę. Ja się tu nie znudzę. Cóż tam tak myślisz, Klaro? O mężczyzn zagubię? Myślałam właśnie, co wyjawić lubię.
że gdybym kiedy była przymuszona mimo mej woli zostać czyją żoną, świat biedniejszego nie miałby człowieka. Ej, dokaduka, i cóż to go czeka? Same zabawy, gry, uczty i bale. No, to nic złego, będziesz się bawiła. Owszem, wesołość ja sam zawsze chwalę. Ależ ja zawsze na przekór mu zrobię. On tak, a ja siak. On sobie, ja sobie. Mąż śpi, a ja gadam. Mąż gada, ja ziewam. Wzdycham, gdy wesół. Kiedy smutny, śpiewam. Trącam, gdy piszę. A krzyczę, gdy czyta. Mąż tak, a ja siak. Ząb za ząb. I kwita. A, ma pedogrę? Depcę mu po nodze. Ej, do kaduka nie stanę na drodze. Lecz taką rzeczą grzesznik to nie lata. Co dla pokuty zechcecie za żony? Chyba by znowu, jak tamten powiada, to szczęście dla mnie było przeznaczone. Ja nie chcę, nie chcę. Cóż będę robiła? Nie bądźże dzieckiem. Obym jeszcze była. Patrz na mnie. Znam, znam. Na pana młodego czy się przydaje, co? Hulać po ślubie. No, wszak ci to żarty. Ja żartów nie lubię. No nie płacz, nie płacz, nie płacz. Nic nie będzie z tego, nic. A na dowód przyszli ci Albina. To śmieszna sprawa i dziwna dziewczyna. Tak, żarty, żarty. Nie ma ich w tym względzie. Jak się ożeni, to żartów nie będzie. Klaro. Anielo. Wiesz ty, co? Ja mniemam, że ta Aniela jest bardzo szczęśliwa. Tak być kochaną. Jak Gustaw powiada, ty go nie słuchaj. Taka moja rada. Nie wiesz, jak miło, gdy czucia pieszczące z godnym zapałem męska pierś wygłosi. Oh, jakie ty dziecko. Tobie to nowina, lecz nie mnie, duszko. Wszak ci mam Albina. Oho, już po nim. Co? Ciesz się. Czym? Zmianą. Jego? Nie kocha. Mnie? Ciebie. Skąd to wiesz? Wiem, od Gustawa. A wszak jeszcze dziś rano wzdychał. Przez grzeczność. Błagał. Nauk. Pewnie? Nawet ci powiem. Cóż mi jeszcze powiesz? Że mnie nieszczęsnej ten ciężar przypada. Tobie? Mnie. Ciebie kocha. No, tak powiada. Och. I wiesz tu, mężczyźnie, jak bobr płakał rzewnie, błagał, przysięgał, od miłości ginął, a koniec końców chorągiewkę zwinął. Widzisz, jak dobrze, że my nie kochamy? Prawda, Anielo? Chodźmy już do mamy. Kuciu, na miłość Boga, jedynego Boga! Przyznaj się, tyś coś zbroił. Skądże taka trwoga? Ja się teraz już kocham, szaleństwa nie zrobię. Ja, widząc mój rozsądek, dziwię się sam sobie. Obym ja się mógł dziwić, choć na pół godziny. Cóż więc znaczą te wszystkie poważone miny? Dobry stryjaszku, radość ciebie czeka. Lecz mego planu jeszcze ci nie zwierzę. Bo kto się kocha rozsądnego człeka za powiernika, nigdy niech nie bierze. Dzięki, Gustawie, za twoje rozkazy. Spojrzała na mnie już 12 razy. A westchnęła 6? O nie, tylko 4. I to dość na tę, co nigdy nie wzdycha. Prawda, nie wzdycha, ale któż bez skazy? A ty westchnąłeś? Raz tylko, z daleka. I to przypadkiem, ale bardzo z cicha. Jak cię przynagli, wyjdź za drzwi u licha. Co to za szczęście,
za niebios opieka tak rozsądnego, że mam przyjaciela, że mi tak dobrych, świętych rad udziela. Tylko ich słuchaj. Co każesz, to zrobię. I słowa do niej, to pamiętaj sobie, choćby płakała. Ach, choćby płakała. Ach, no kiedy, ach, za nic, czynność cała. Nie ma anieli? W samej rzeczy nie ma. A co? Jest? Myślisz, że anieli szuka? Siądź sobie w kącie, nie strzelaj oczyma. Ja wprzód nastroję, rzecz całą ułożę. Czy mam winszować? Właśnie, w dobrej porze. I czego? Proszę. Nowego kochanka. Och, nie wiem o żadnym. Żartuję, stryjenka. Panie Gustawie! Cóż to, gniewać może? Żarty nazbyt bolesne. Jak to? Łzy? A zatem... Moją stryjenką szczerze nie chcesz zostać? Wolę 100 razy rozstać się z tym światem. Kiedy tak, inna rzecz postać. Inna? Los w jednym grozi nam sposobie. Trzeba więc stłumić wszelkie dawne waśnie, radzić wzajemnie i pomagać sobie. Och, lecz jak? Jak? Otóż tego nie wiem właśnie. Gdyby pan Gustaw chciał słuchać mej rady i niby stryja chciał ziścić układy. Zwłoki nam trzeba. O, wszakże tak chciałem. Ale Aniela z niewczesnym zapałem, widzę, przed matką była u spowiedzi. Matka się krzywi, stryj się dziwi, śledzi, dochodzi, pyta i oto w tej chwili może już sobie wszystko wyjawiło. Och, toż teraz będzie. Ach, panie Gustawie, powiedz mi, tamtę, czy kochasz? Tak bardzo? No, kocham, nie kocham, ale tu mną gardzą. Ach, nie wiesz temu. Choćbym słuchał stryja, Aniela nie chce. Aniela ci sprzyja. Czego się wahasz? Cóż ci jeszcze wzbrania? Niepewność. Znikła. A wzajemność? Czeka. I to Aniela. Mym głosem wyrzeka. A, tego m czekał. Mam więc pewność przecie. Jestem u celu. Wy róbcie, co chcecie. I nie bierz mi za złe, że spytam zbyt śmiele, ale czas nagli, ale radost czynny, a jeszcze mógłby ubiec go kto inny. Powiedz mi zatem, słów nie tracąc wiele, czy ty z Albinem lękasz się zamęścia? Milczysz? Mam zgadnąć. Życzę zatem szczęścia. Ale Albin, wiesz... Wiem, wiem. Lecz jest droga. Rozumiem. Daj mu pewność. Och, dla Boga, wiem, już wiem. Klaro, a więc moja rada będzie przyjęta? Będzie, będzie. Szczerze? Ach, szczerze, szczerze. A ja bardzo wierzę. Brać przedsięwzięcie, co wiecznym nazwano, a zmieniać w dobie. Nienawidzieć rano, a kochać wieczór. Szkodzić niewinnemu, a za godzinę chcieć pomagać temu. Że to jest płochość, kto nie chce, to przyzna. I któż jest zdolny? Pewnie nie mężczyzna. Co wyraziwszy szeroko i długo, mam zaszczyt zostać uniżonym sługą. Jak to? Co to jest? Wszystko naraz ginie. Te żarty, ach. Zemsta. Trzymaj się, Albinie. Ja mu wierzyłam. Zdradziłam Aniele. Oj, płacze. Winna. Z każdej strony. W tym sztukach. Ależ, och, jak cierpię wiele. Oj, strach. Albinie, już jesteś zemszczony. W tym sztukach. Jak to? Więc prawa już nie mam i do litości? Już nie wytrzymam. Ty wzywasz litość prośbą nadaremną. Możnaż się pytać, wiedząc, co się dzieje? Cóż? Radost. Chce się żenić ze mną. A ty? Wprzód umrę. I on ma nadzieję ciebie przymusić? Za ojca rozkazem. Co? Radost z tobą? Tego nie dożyję. Idę uwolnij, pomszczę zarazem. Albinie, stój. Stój!
On go zabije! On go zabije! Gdzież jest? Gdzież on jest? Bez gniewu, bez złości! Trzymaj go, mamo! Miałbym wiedzieć o tym! Ja nie wierzyłam! Ściągać takich gości! Nic się nie stało! Przestał już być trzpiotem, a został klamcą! Słuchaj mnie łaskawie! Trzeba się trochę porozumieć w przód. Nie wierz mu, mamo. Któż jest ta Aniela? Ach, żadnej w świecie nie znam i nie znałem oprócz tej jednej. Któż ojciec Anieli, z którym cię sprawa odwieczna rozdziela? Ja nie mam sprawy. Z nikim mnie nie dzieli. Nie chcę się przyznać. Co to w tamtej głowie? Swój pojedynek. Mój Wspomnisz sobie przecie. Mój pojedynek. Gwałtu. Co ten hultaj plecie? No tylko spokojnie. Moja mości pani, z oczu widziałem, przeczułem przez skórę, że coś naplatał, nabroił bez miary. I cóż mam robić? Ale wiem, co zrobię. Jeszcze ostatnią chcę mu dać przestrogę. Ach, biegnij, mamo. Trzymaj go przy sobie. Biegnę. Ach, prędzej. Już prędzej nie mogę. Radost porywczy, ale dobry w duszy, prośbami, łzami, na końcu się wzruszy, przebaczy. Gustaw odejdzie, a dalej ja płakać będę. On się nie użali, zapomni. Nigdy. Nie, nie zapomnę naszego związku, ogniwa niezłomne. Uchodź. Uchodzić? Stryj grozi, zło rzeczy. Da się przeprosić. Lecz wszystkiemu przeczy. Bo trzpiot. Trzpiot. Oho. Ja mi już mu wierzyła. Ze strachem pewnie. O, owszem. Pomyśl o tym, jakim dla ciebie byłoby kłopotem, gdyby wróciła dawna postać rzeczy, a z nią i miłość tobie tak niemiła. Matka by może także za mną była. Ach, tak mnie kocha. Cóż wtedy się stanie? Cóż ja mam mówić? Na cóż to pytanie? Nie wiesz, Anielo, tej pieszczocie wzroku, gdy zwolna sunąc spocznie w twoim oku, tej drżącej dłoni, kiedy ciebie bliska. Nie wiesz głosowi, co się w duszę wciska, lecz własne serce niechaj cię oświeci. Ach, tylko miłość równą miłość mieć. Serce milczy. Nie. Anielo. Gustawie. A tamta? Tyś jest. Tyś nią była zawsze. Jak to? Aniela? Żadnej nie znam innej. Ale nie zwodzisz? O, nie bądź w obawie. Użyłem zdrady. Lecz zdrady niewinnej. Więc nie kochałeś. To nie jest odmianą. Jedna jestem. Jedynie kochaną. Za tymi klarzy? Odpuszczona wina. Albin ją kocha, a ona Albina. Śmiej się! Idzie pani! Idzie! Lecz zrób to wyznanie. W jakiej, gdzie, kiedy? W której kochasz się, Anieli? W której? W tej. A. Wszak tak. O tak. Otóż macie, i któż go tu zrozumie? Wszakżeście słyszeli. A ów pojedynek. Mów no, panie bracie. Wszak wiesz, stryjaszku. Co, jak? Na reducie. Pst, pst. Poszło wam. Niżże balamucie. Podobno. Cicho. Ale cicho. Niżże też rozum. Nim zaślubisz Klarę, mnie zabić musisz. A to co za licho? Albinie. Ja chcę Klarę. Co się dzieje? Wszak tu zaraza, ten znowu szaleje. Któż mówił? Ty sam! Żartom dałeś wiarę. Ojca prosiłeś? Ja, kiedy? Kto mówi? Gustaw. Gustawie, skąd ta nowa łaska? Chciałem ją straszyć. A cóż to u diaska, czy ja straszydło na młode dziewczęta? Ale skąd twoja zemsta tak zawzięta? Kochasz Aniele. Ja? Kto mi to powie? Gustaw. Tak, Gustaw. Gustaw, Gustaw trzpiotem napludł, nabroił. Ale czy szczęśliwie? Tu się, Anielo, przekonamy o tym. Ja cię rozumiem. Ja się tylko dziwię. I szczęście córki powierzam ci śmiało. A teraz drugą zajmijmy się parą.
Albinie, zbliż się. Cóż ty na to, Klaro? Chcę, ja ręczę. Ale... już się stało. Och, gdybym mogła, na złość bym nie chciała. Ale nie możesz. I kochać cię muszę. Niech was ten złączy, komu za to chwała. Bądźcie szczęśliwi, tak jak się kochacie. Cóż, śluby poszły? Każ się podkuć, bracie. Wszystko więc dobrze. Ale na mą duszę nic nie rozumiem. Powiedz, Guciu drogi. Dzięki, stryjaszku, za twoje przestrogi. Polubisz. Bądź z łaski swojej spokojny w tym względzie. Już ja ci ręczę, wszystko dobrze będzie. Nad to pewności i ta pewność zgubi. O, teraz idź, śpi. Taka moja rada. Ale mój Guciu, Guciuniu serdeczny, staraj się zbliżyć, podobać anieli. Dobrze, stryjaszku. Dla matki bądź grzeczny. Dobrze, stryjaszku. Pamiętaj, Gustawie. Sam się zadziwisz, jak się dziś poprawię. Poprawię. Zawsze jedno, co godzina. Zadziwisz się, tak. Kochany chłopczyna. Cóż cię, pani Albinie, sprowadza tak wcześnie? Niestety. Jak wzdychałeś, tak wzdychasz boleśnie. A ja ci radzę, wypoguć twe czoło. Nie bądź Gustawem, lecz kochaj wesoło. Te leginie i miłosne żale młodej dziewczyny nie podbiją wcale. A zwłaszcza Klary, co jak iskra żywa, jeżeli westchnie, to wtedy, gdy ziwa. Już 2 lata się kończą, jak powabność Klary znieciła moją miłość bez granic, bez miary. Łzami skrapiam jej ślady, skrapiam całą drogę. I kamień już bym zmiękczył, jej zmiękczyć nie mogę. Żebyś i 100 lat jęczał, wszystko nic nie znaczy. Cóż dalej chcesz robić? Co? Umrę z rozpaczy. Może cię kocha? Kocha? Umarłbym z radości. Każ więc sobie zawczasu dzwonić z przezorności. Ja płaczę, ty się śmiejesz. Śmiej się i ty razem. Nie ja. Zwierzyć ci muszę straszną tajemnicę. Dla Boga, co to będzie? Rzecz całą o świcę. Albinie, ja truchleję. Zachowasz ją święcie? Mów. Klara i Aniela mają przedsięwzięcie. Słuchaj i zapłacz. Nigdy nie iść za mąż. Szczerze? Co? Ty się śmiejesz z tego? Śmieję, bo nie wierzę. Ja ci ręczę. Skąd wiesz? Wiem pewnie. Daj Boże, taki bodziec Gustawa obudziłby może, byle mu wierzył. Dzięki za dobrą nowinę. Jak to, radoście. Dobrą. Dobrą? A ja ginę. O, miłości, miłości, ty żalów przyczyny. Ty, życie wiarołomne. Anielo, ręka. Powtórzmy tu śluby nam wiecznej chwały, a im wiecznej zgupy. Przyrzekam na kobiety stałość niewzruszoną, nienawidzieć ród męski, nigdy nie być żoną.
A zatem już kochać nie wolno nam będzie? Ach, gdyby można miłości dać wiarę, byłożby szczęście większe na tym świecie. Ciocia kłóciła? Oj, zielono w głowie. O nie. O tak. Dlaczego? Klara, moja mamo, bardzo rozsądna. Aniela toż samo. Zgadzamy się we wszystkim. Radzimy wzajemnie. Kiedy dwie głowy radzą, nie radzą daremnie. Rozsądna zatem Klara, rozsądnej Anieli zapewne tej uwagi rozsądnej udzieli, że grzeczność, a zwłaszcza w swojej matki domu, najmniejszej przynieść krzywdy nie może nikomu. A nawzajem Aniela niech poradzi Klarze, że obojętność szydzić niekoniecznie każe. Panie Albinie, bardzo dziękujemy. Trzebaż się starać o pana Gustawa? Ale nie krzywdzić, nie drąsać się zawsze. On nas nie widzi. I ślepy i niemy. Kiedy na sofie rozparty szeroko półgębkiem gada, śpi na jedno oko, mamyż mu śpiewać arietkę wesołą albo z girlandą tańcować wokoło. Przecie deszcz ustał. Pogodniej na niebie. Arcyprzyjemna aura w samej rzeczy. Że grzecznie bawię, nikt już nie zaprzeczy. A teraz kolej, Anielu, na ciebie. Klaro, czy znowu? Albin mówił właśnie, że nam z nowych chmur nowa grozi stota. O, dla mnie pochmurno. Ach, nawet ciemnota. Bo i nadzieja powoli już gaśnie, kiedy mym smutkiem Klara ucieszona. Teatr Polskiego Radia. Aleksander Fredro, komedie. Śluby panieńskie. Adaptacja radiowa Zofia Orszulska. Reżyseria Zbigniew Kopalko, muzyka Augustyn Bloch, realizacja akustyczna Andrzej Pruski. Obsada: pani Dobruiska, Maria Homerska, Aniela, Aleksandra Koncewicz, Klara, Anna Seniuk, Radost, Gustaw Ludkiewicz, Albin, Ryszard Nadrowski, Jan Eugeniusz Robaczewski. Czekaj mnie. Nie śpi. Powrócę o trzeciej. Piękna mi trzecia. Słońce jak w dzień świeci, a mój pan drogi gnie sobie parole. Albo z butelką, albo... Już milczeć wolę. Śpi, Kucio. Czy śpi? Jak zabity, panie. Dopiero zasnął, ledwie pół godziny. Cóż w nocy robił? Nie spał. A z przyczyny? Z przyczyny zasłabł. Zasłabł? Niespodzianie. Cóż mu jest? Co jest? Jaki zawrót głowy? Wstręt do wody? Pragnienie wina? Proszę, proszę. Wieczór jeszcze zdrowy. A, słabość, panie, piorunem zaczyna. Na Boga! Drzwi tylko uchylę. A
Ale drzwi skrzypią. Własnymi oczyma. A, kiedy już tak, niech się pan nie trudzi. Darmo tam patrzeć, mego pana nie ma. Nie ma? A nie ma. Gdzież jest? Stąd o mile. Jak? Co? Pojechał. Dokąd? Do Lublina. Do Lublina. Kiedy? Wczoraj. Po co? Nie wiem. Macierz, bo już szaleć zaczyna, już Bogu dzięki, jeździć, latać nocą. Niechże pan łaje, bo przybywa właśnie. To czas. Niech go piorun trzaśnie. No, prawdę mówiąc, jak jestem na świecie, jeszcze tak pięknie zębami nie dzwonił. Wicher, deszcz, zimno, psa by nie wygonił. A ciebie wygonił przecie. O, stryjasze. Dzień dobry. Witamy z podróży. Już wstałeś? Jeszcześ nie spał? Dość czasu. Dzień duży. Dopiero świta. Świta, ale w twojej głowie. Niech i tak będzie, niech świta na zdrowie, byle mnie kochał stryjaszek kochany. Był mi zawsze zdrów, czerstwy i rumiany. Lecz cóż to? Mars? Mars? Fe, precz z nim do licha. Mój Gustawie, powiedz mi. Chcesz czy nie chcesz żony? Chcę, chcę, stryjaszku. Pewnie. Jestem jej spragniony. Taki to więc sposób wyszukałeś sobie? Ja nic dotychczas nie wiem sposobu. Te wycieczki przez okna, te nocne wyprawy. Cóż? Cóż, a panna? O, bardzo mi ciekawy, co moją pannę obchodzić. Może kiedy, jak i gdzie ja się spać położę. Nie śpię, tym lepiej dla niej. Bo na jawie nią tylko jedną myśli moje bawię. I do niej wzdycham jak w dzień, tak i w nocy. Ale jak zasnę, jestże to w mej mocy? Oj, Gustawie, dla Boga porzuć myśli ploche i raz, tylko raz pierwszy zastanów się trochę. Wróbel się tylko, mówią, pustej strzechy trzyma, ale co w twojej głowie, już i wróbla nie ma. Prawda, prawda, stryjaszku, zbyt słuszne przestrogi. Ach, ojcowskimi strzeżesz mnie oczyma, o, jesteś dla mnie skarb, przyjaciel drogi, dzięki za twoje przestrogi. Mój ty poczciwy, mój lubi Gustawie. Mój przyjacielu, mój ojcze kochany, zobaczysz jak się ogromnie poprawię, bylem miał tylko powód do odmiany. A teraz zgadnij. Jaką dziś zabawę? O, dla Boga, on swoje. Otóż masz poprawę. Zmiłuj się, uważaj. Powiedz, czy to ładnie, że z domu pan zalotnik oknem się wykradnie, aby noc całą Bóg wi, gdzie się trawić. Ależ, stryjaszku, ja się muszę bawić. Idziesz tu o zabawę, wrzawę nieustanną. Ależ o nudy idzie. Nudy z piękną panną. Nie będą nudy, jak się kochać będę. I kiedyż to nastąpi? Jak się z nią ożenię. Albo inaczej, jak na koszu siedzę. O, ba, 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 jeszcze czego? Tylko bardzo proszę, niech samochwalstwo od ciebie nie znoszę. Do samochwałów któż tego policzy, który rozsądnie zważa i powiada, że gdzie dwie rodziny związku sobie życzy, związku się w końcu spodziewać wypada. Prawda, jeśli aniela... No, złorzeczyć ci nie mogę, bo mile łzy płyną. Lecz Klaro, kiedyż równo odpłacisz mi miarą? Kiedyż ze mną zapłaczesz? Klaro, Klaro, Klaro. Raz pierwszy, drugi, trzeci. Na wezwanie takie dzielne, powtórzone po trzy razy, nawet duchy nieśmiertelne, jak posłuszne ojcu dzieci, porzucając ciemne cele, stają władcy brać rozkazy. Mogę spóźnić przyjście moje? Otóż jestem. Otóż stoję. Nic więcej. To tak wiele. Ach, urągasz miłości. Urągam? Broń Boże. Twoje serce bez czucia. Lwie, tygrysie może. Nikt go zmiękczyć nie zdoła. Nie każdy, to pewnie. Ja tak kocham. A ja nie. Ja płaczę tak, że... A ja się śmieję. Okrutna, poznasz mnie po stracie. Okrutna, sroga, niestety, o nieba. Uchodźmy prędko, tu miłość na czacie. Chodźmy, anielo. Dowierzać nie trzeba. Zostań, okrutna, zostań.
Uwolnię twe oczy od smutnego przedmiotu, co ich świetność mroczy. Godzien litości, kto pokochał Klarę, bo razem w litość stracił wszelką wiarę. Tak drażnić, dręczyć, to się już nie godzi. Cóż, pójść za niego? Ja tego nie mówię, lecz gorycz losu niech litość osłodzi. Na co? Niech kocha. Płacze, jęczy, kona. Gardzę miłością. Jestem niewzruszona. Wszak ci się znajdzie łagodniejsza droga. Nie wiesz, jak twarde jest serce mężczyzny. Jak prędko rany umie ściągać w blizny. Nic ich próżności nie zbije, nie skarci. Im więcej przeszkód, tym więcej uparci. Także nareszcie czasem z nas niejedna, tracąc cierpliwość, tracąc głowę, biedna, znudzona walką, ze wszech stron ściśnięta, musi pokochać, by pozbyć natręta. Na cóż mi mówisz, co ja wiem dokładnie? Znam dobrze mężczyzn, ten ród krokodyli, co się tak czai, tak układa snadnie, by zyskać ufność i zdradzić po chwili. Lecz że źli oni, mamyż być takimi. Och, były kobiety dobrymi. Jakiż tego zwyczajny był skutek? Radość dla mężczyzn, dla nas gorzki smutek. Wspomnij tę książkę. Nigdy nie zapomnę męża Klorynda.